Ar-Rahman, Irkoy wo koy no kaŋ ga bakar. Maana a fundi mo da taali zeeney kaŋ te ga bisa din, Irkoy ga yaafa ni se, a ma ni no alzanna. Irkoy ma iri daŋ borey kaŋ yaŋ ga tuubu ra. وقالوا مال هذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق، لولا أنزل عليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له الجنة، أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Sohõ i di annabi ceeyaŋo go ga koy. Zama boro hon alhaasir, da ni hon ibeero wo, fondo kaŋ ga ni hon fonda kaalay hinne a go ga ceeci. Sohõ kaŋ i ne annabi sallallahu alayhi wasallam, i ne manti Irkoy sanni no, borey mana hangan, borey go ga tuubi, alsilaamataray go ga koy jina. Kulu fo no i ye ka ne koyne? Wa qaalu, ceferey ne, ma li haza ar-rasul, iri wo mana faham diyo wo se. A ma ne way, ni wo Irkoy kulu samba, ni wo Irkoy diyo no. Amma ya'kulu ta'ama, a ga ŋwaari ŋwa. Wa yamshi fil aswaq. Yaadin no mo a ga dira hebey ra koyne. Guna hay kaŋ si care banda, hay kaŋ si care banda lay. Zama adamize wo da hujja mo nga se, a ga ba ma taaru ni ga, a ga ba ma haw ni ga. To, kulu hawiro kaŋ a ga koy kande din, a boŋ no a ga ye ka kaŋ koyne. A boŋ no a ga ye ka kaŋ. Guna boro kaŋ yaŋ go ga salaŋ diyotara boŋ, ka ne way annabi no ga ŋwaari ŋwa, a ga koy habey ra, hay kaŋ si care bande. Kulu i ne mate koyne? Lawla unzila ilayhi malakun. I ne, to, doŋ Irkoy ma zumandi a banda malayka me, hala a ga ba borey ma cimandi no annabi. Doŋ mate no nga te? Annabi ma ka ka waazu, nangu kulu kaŋ a waazu malayka go a bande. A ma ne borey se, oho, Irkoy ka donton, war ma yadda. I ne, wo-ne hinne no ga naŋ ngey ma cimandi. Da i di malayka, ba boro fo si kay batama ra. Amma jinde gaabey da alhaasitaray se no i go ga te. Irkoy ma iri wa alhaasitaray. I ne wala binde, fa yakuna ma'ahu nazira. A ma te a se boro kaŋ ga a gaabandi, nazira, waziiri kaŋ ga a gaabandi. Wala binde, aw yulqa ilayhi kanzun. Wala Irkoy ma zumandi a se alman boobo beena ra, kaŋ mana tun da ba goy. I ma ne, ura faarey neeya, mangazey neeya, kulu neeya. Goy kulu si, kala ŋwaari, kala keni. I ne hala diyo no, doŋ yaadin no Irkoy ga te a se. No, iri faham, ceferey no go ga wo-ne ci annabi se bo. Yaadin no, aw takuna lahu janna, wala a ma te annabi se zarraŋ, kaŋ a sinda i ma ne a koy faru, wala a koy zooru, tuuri ɲoŋey neeya kulu ne, da a tun hinne a ma koy ŋwa, a ma ye ga ka. Goy si, hay fo si, tuuri ɲoŋey go no, zardaŋey go no, haya kulu go no. A sinda taabi, a sinda hay fo. I ne hala diyo no, doŋ yaadin no a ga hima a ma te. Ya'kulu minha, kaŋ a ga ŋwa zardaŋo din ga, lokaci kulu kaŋ a tun. Wa qala az-zalimuna, sohõ i di wo-din mana te, a mana nafa, zama daawa go ga koy. Irkoy ma iri wa alhaasitaray. Alhaasiro wo guna si hunanzam, a go ni banda lokaci kulu, hari kulu si ni wa nd'a kala ni ma Irkoy ŋwaaray, Irkoy day ma ni wa honda beerza ra. Wo-ne hinne no ga ni wa nd'a. Sohõ ifo no i ye ka ne? I ne, in tattabi'una illa rajulan mashura. I ne, to, da war go ga gana wo ke, war si ga boro kulu gana kala day kotto koyni. Bora din kaŋ go ga ne ni wo diyo no din, i na lakkalo sara no. Ni bay tam fo, bora wayna laalo ga du a wala hay fo, bora ma sanni salaŋ kaŋ mana tun da yaadin. To, borey wo kotta do no i kond'ey kaŋ ga boro lakkalo sara, kaŋ ni ga hin ka hari salaŋ ma ne ni manti ni ka salaŋ. Ni ga hin ka hari te kaŋ manti ma ne ni ka te. I ne ba kaŋ a ne ni wo diyo no din, bora din i na kottu no. Boro na gana kottu koyne day no ni go ga gana.